Preparado ya para darle agua el water bulk facility del Prime Water na Pamukutan con el mga residentes del Costa Oeste. Después y abría con el bulk water supply metering house este día. Asegun con Engineer Marley de Fiesta, Acting Assistant General Manager for Technical Service Group del Zamboanga City Water District, puede man supply 30 milyon litro de agua cada día el mencionado planta na 18 mga barrio na Costa Oeste. Pero siguiendo con este mejoramiento, ta informa también el oficial con el mga consumidores del agua na Costa Oeste kay tali el posibilidad que ay sapa el di ila magagripo o ay chene leakages na di ila magakoneksyon por causa kay bien fuerte el pressure del agua. Mga de Ayala sabi, no ay sila agua aki at 9 a.m. to 5 p.m. Because of this project, embonamente ya si sila kitchen agua. Within today, ase kami entra treated water na linya. So continuous operation gad sa ele, 24/7. Pero asegun con de Fiesta, mientras tanto hasta na barrio de Ayala lang pa ay alcanza el agua estaba na planta na Pamukutan por causa kay no ay pa completa con el proyecto de 23 kilometer pipe laying na Costa Oeste. El momento según completa ya con el pipe laying na año 2017, pwede alcanza el agua estaba na Pamukutan hasta para na centro del pueblo. Hydrotest the line and interconnect. Hydrotesting and interconnection na lang to. Pasensya un poquito anay. For 2 to 3 months and then we can already deliver this water to the Central Business District. Siguiendo con la operación del planta allí na Pamukutan, el agua estaba na Pasonanca Treatment Plant tiene que ay distribuya lang na Central Business District y na Costa Este. Y tiene también blessing y opening ceremonial del Bulk Water Supply Metering House en antes aga. Presente durante el ceremonia, el oficial del Prime Water Infrastructure Corporation para na Visayas Mindanao Area y del Ecosystem Technology Incorporated, quien ayuda con el Prime Water na proyecto, especialmente en establecida del transmission pipeline. Presente también el congresista Celso Lobregat, chairman del Ecozone Christopher Arnuco, mga oficiales del Water District y otro mga invitado visita. This is going to be a 40-year joint venture. This is not a simple contract. This is going to benefit both the supplier and the CCWD. For me, it's not about profit sharing. The real profit sharing is when 40,000 families are going to benefit from this one. Ya asegura también al chairperson del Board of Director del Water District, Director Edwin Caliolio, que hindi ay tiene aumento pago del agua para este año, maski ay prinsipio vende agua el Prime Water na Water District. Pero hindi según él puede asegurar si hindi ay tiene aumento pago na maga-año que viene. May paman plano tamen. Pero siyempre, we cannot promise that. As the cost, every year the cost of goods and commodity ta subis eh. Oh, so pero for the time being, I don't know of any this year. Maybe next year, I don't know. Pero hindi man siguro, not in the immediate future. Y a principio construir el Prime Water con el planta na Pamukutan del año 2014 que tiene valor de 742 millones de peso. Ay saca sila agua na Rio de Pamukutan y vende con este agua na Water District. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.